Me llaman Barba Negra, pero no soy solo un nombre en un libro. Soy la furia que sientes cuando la injusticia te golpea, el nudo en tu garganta, el grito que no te atreves a soltar. Me ves en el espejo cada mañana, cuando el mundo te dice que no puedes. Soy esa chispa de rebelión que se niega a morir. No temían al hombre, temían lo que representaba, libertad. Mi leyenda no es oro robado, sino miedo roto. Mírame a los ojos, ese fuego arde en ti también. Es la llama que te impulsa a proteger, a luchar, a no rendirte. Yo no era diferente a ti, solo decidí que mi destino sería mío. Esa voluntad me hizo Barba Negra. Olvida los cuentos de monstruos, mi historia es la tuya. Es la de quien decide rugir cuando el mundo lo ignora. Soy la tormenta que nace cuando la calma se vuelve insoportable. Prueba viviente de que uno solo puede cambiar su historia. Soy Barba Negra. Y estoy aquí para recordarte el poder que llevas dentro. No lo olvides. Mi nombre resonaba en los puertos, de las Bahamas a las Carolinas. Barba Negra. Un susurro de miedo y admiración. No era la violencia, era el espectáculo. La gente respeta la audacia, no la fuerza. Me convertí en leyenda. Barba trenzada, humo, 6 pistolas, mirada de demonio. No buscaba matar, buscaba que se rindieran. El teatro del terror era mi arma más poderosa. Los barcos se rendían sin disparar. El miedo trabajaba para mí. Todos usamos máscaras para proyectar fuerza. Tú también eres estratega. Eliges tu imagen, tu actitud. En cada acto de audacia, vive una parte de mí. Te hablo a ti, que luchas cada día. Mi tripulación no eran monstruos, eran hombres como tú. Carpinteros, marineros, esclavos fugitivos, todos rechazados por el sistema. En mi barco, solo importaba tu coraje y lealtad. Éramos una hermandad forjada en la adversidad. Compartíamos el riesgo y el botín. Cada hombre tenía voz y voto. Juntos, éramos imparables. Te invito a unirte a mi tripulación, pero no al mar, a la vida. Reconoce a los que luchan a tu lado. Compañeros, vecinos, familia. Tu tripulación ya está ahí. La fuerza está en la unidad. Cuando el peso del mundo te aplaste, recuerda, no navegas solo. Eres parte de los valientes, de los que no se rinden. Tu coraje inspira a otros. Iza tu bandera personal y busca a tus compañeros de viaje. Juntos, no hay tormenta que no puedan superar. Únete a la tripulación, nuestra tripulación. Porque juntos, somos invencibles, y la aventura apenas comienza. Me llaman carnicero, pero mi leyenda se construyó sobre el miedo calculado, no la sangre. Mi bandera era un mensaje. Su tiempo se ha acabado. Prefería la inteligencia a la fuerza bruta. Mi barba humeante, mis pistolas, mi mirada feroz, todo era teatro para evitar la violencia. En Charleston bloqueé la ciudad, pero solo pedí medicinas para mi tripulación. No hubo masacre, hubo negociación. La verdadera fuerza es evitar el daño mientras logras tu objetivo. Es la calma en la crisis, la palabra precisa que desarma un conflicto. Tú también enfrentas batallas diarias. No siempre necesitas pelear. A veces, la victoria es una demostración de poder silenciosa. Sé firme, sé inteligente. Así se gana sin luchar. Tu vida es un océano de obligaciones, la mía, el Caribe. Los desafíos cambian, la lucha es la misma. Veo tu coraje en la madre que trabaja doble, en el joven que arriesga todo, en el activista que no se rinde. Mi leyenda vive en cada acto de desafío valiente. No necesitas un barco para ser rebelde. Tu rebelión es levantarte cada día y enfrentar tus miedos. Cada vez que eliges la esperanza, navego contigo. No idealices mi vida, idealiza la voluntad de no arrodillarse. Tu lucha diaria es tu mar, y tú eres el capitán. En el Queen Anne's Revenge, las reglas eran nuestras. El capitán era elegido. Las decisiones se votaban. El botín se repartía igual. Era justicia nacida de la injusticia. Cada voz importaba. Cada hombre tenía dignidad. Luchábamos por nosotros mismos y por nuestros hermanos. La democracia pirata es un estado mental. Tienes derecho a decidir tu vida. Exige tu voto, en tu trabajo, tu familia, tu comunidad. No dejes que otros decidan por ti. Construye tu propio código, basado en respeto y justicia. Toma el control de tu destino. Sé el capitán de tu propia democracia del coraje. Todo tiene un final, incluso para Barba Negra. En Ocracoke, me superaban en número, pero no huí. Luché hasta el último aliento.
convirtiendo mi muerte en leyenda. Mi cabeza colgada no fue su victoria, fue un faro. Barbanegra ya no era un hombre, era una idea. Las ideas no mueren. Mi final fue mi coronación. Mi última batalla continúa en ti. Cada vez que enfrentas la adversidad, luchas mi batalla. No te pido que mueras como yo, sino que vivas con intensidad. Lucha por tus creencias con pasión. La llama que se extinguió en mí arde en millones de corazones. Esa llama, tu llama, me mantiene vivo. No la dejes apagar. Cuando el oro se gasta y los barcos se hunden, queda el legado. Mi verdadero tesoro es la voluntad, el coraje, la resistencia ante la adversidad. La voluntad es tu timón en la tormenta. El coraje es actuar a pesar del miedo. La resistencia es tu ancla y tu vela. Resistir es decir no cuando es más fácil decir sí. Este es el tesoro de Barbanegra. Ya lo tienes en tu ADN espiritual. Es la herencia de cada ser humano que soñó con algo mejor. Soy símbolo de esa voluntad indomable. Cuando sientas que no puedes más, recuerda mi nombre. No como pirata, sino como la encarnación de la voluntad humana. La vida es un océano, y tú eres el capitán de tu barco. Cada día tomas el timón. Aprovecharás el viento o te quedarás en puerto. No dejes que otros naveguen por ti. Muchos querrán tomar tu timón, darte mapas viejos, pedirte que no cauces olas. Pero los barcos no se hicieron para el puerto, sino para explorar. Busca en tu interior tu propio Barbanegra, el coraje de ser diferente, la audacia de trazar tu mapa. Desata tu pasión, deja que el mundo vea el fuego en tus ojos. Yo soy un eco, tú eres la realidad. Mi legado vive en tus actos. Cada vez que eliges el coraje, estás en mi tripulación. Así que, capitán, ¿qué harás? El mar te espera. ¡A navegar!